Usted está en estación Luis María Drago. Próximo. Usted está en estación Luis María Drago. Próxima estación Urquiza. Combinación con la línea B del subterráneo. Instalado APS que permite elevar los niveles de seguridad del sistema. Recuerde permanecer sentado o tomar de las garantías de la conexión. Si fin este periodo de sincronización puede ocasionar dificultades con línea. Estamos trabajando para su seguridad.